teb chaws Cambodia los yog teb chaws Indonesia thiab hauv Singapore. Cov kab mob ntawm no twb tshwm txij li xyoo 2005 ua ntu zus los rau tam sim no lawm. Li ntawd tsoom fwv hais tias txoj kev tiv thaiv tus qaib tuag aws, kab mob qaib tuag aws mas ntshai tsam ib ntsis ho kis mus rau tib neeg ces ua rau neeg tau txais kev ploj kev tuag. Tus kab mob qaib tuag aws H1N1 ntawm no yog ib tug kab mob uas tshwm sim ceev thiab tsiaj tau tuag ceev uas tsis muaj peev xwm yuav pab tau cov tsiaj ntawd ceev vim hais tias tus kab mob no mob ceev los yog tias tuag sai heev li. Xov xwm tau tshaj tawm hais ncig txog nyob rau teb chaws Amelikas no hais ncig txog tias tsoom fwv yuav pab nyiaj mus rau cov teb chaws txom nyem nyob rau sab teb chaws Asia, ntawm peb lub teb chaws, xws li teb chaws Cambodia, teb chaws Vietnam thiab teb chaws Los Tsuas. Cov nyiaj txiag uas yog yuav pab ntawm ib xyoos twg ntawm ib lub teb chaws ces lawv yuav pab txog ntawm 600 rau 700 tawm txhiab million dollar mus rau cov teb chaws uas yog tseem tab tom sam sim pib txoj kev phav thab nas los yog hais tias txhim kho txoj kam noj kev haus kev ua neej. Cov nyiaj txiag ntawm no yog coj mus pab rau cov me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv thiab pab rau cov tsev kho mob kho mob nkeeg, los yog pab mus rau cov neeg txom nyem uas yog nyob rau cov teb chaws no tsis tau muaj nyiaj txiag mus yuav dej haus los yog tias ua dej los pub rau laj pej xeem ua nab pas pas rau pej xeem thiab pab rau kev kawm ntaub kawm ntawv mus rau lwm yam. Cov nyiaj txiag ntawm no tsoom fwv twb tau pab xyoo 1990 ua ntu zus los rau txog rau xyoo 2018 tam sim no. Hais tau tias cov nyiaj txiag no tseem yuav pab rau cov teb chaws uas yog txom nyem, yog tsis muaj noj muaj hnav thiab tseem txom nyem txog lub kas phav thab nas los yog txim teb kho chaw ntawm no rau yav tom ntej. Teb chaws Amelikas tau thaj xov xwm tawm txog no tuam tsev tswj teb chaws hauv tuam ceeb Washington DC tau tshaj tawm tias President Donald Trump tau tshaj xov xwm tawm tias kev saib xyuas tus ciam dej ciam teb ciam chaw nrug zog teb chaws Amelikas. Hais txog txoj kev saib xyuas kev ciam dej ciam teb ciam chaw mas tseem haj yam nruj ntxiv, vim tias ntshai tsam cov neeg uas yog nyob lwm lub teb chaws xws li cov neeg phem uas yog lawv tau hais tawm tias yog cov Taliban los yog cov Islamist ntawd, yog cov nrhiav kev tawm tsam tuaj nrhiav kev kub ntxhov nyob rau teb chaws Amelikas. Li ntawd txawm tias txoj kev los hais tias travel ban los yog ncig teb xyuas chaw ntawm no, ces President Donald Trump kuj tseem tau hais tawm tias yuav tsis pub cov teb chaws uas yog muaj teeb meem txog rau teb chaws Amelikas thiab yog nrhiav tus sij hawm tuaj tham lais rau teb chaws Amelikas txoj kev puas tsuaj, ces ua rau tus ciam dej ciam teb ciam chaw tuaj nkag rau teb chaws Amelikas tsis yog hais dav hlau yaj tshaj los yog mus rau lwm txoj kev tuaj rau teb chaws Amelikas no los yog kuj tuaj nyuab. Qhov teb chaws Amelikas no tau txwv txiav thiab tsis pub cov teb chaws sab nraud tuaj rau teb chaws Amelikas no heev mas lawv ntshai tsam tuaj kawm tau cov tswv yim nyob teb chaws Amelikas no ua noj ua haus thiab cov tswv yim zoo. Ib nrab ho yog tuaj kawm tau tej tswv yim teb chaws no ces coj mus nrhiav kev tawm tsam rau lwm lub teb chaws, nqa tau yeeb tshuaj tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Ces lub yeeb tshuaj yog ib qho teeb meem loj rau teb chaws Amelikas no txwv txiav meej kawg nkaus hais txog txoj kev nqa yeeb tshuaj tuaj rau teb chaws Amelikas. Li ntawd teb chaws Amelikas no raws tus ciam dej ciam teb ciam chaw thiaj tau muaj cov State Patrol tub rog saib xyuas tus ciam dej ciam teb ciam chaw zov teb chaws ntawd ntuj tsis pub kom cov teb chaws sab nraud uas yog nqa tau tej yeeb tshuaj kev txhaum cai tuaj nkag rau teb chaws Amelikas no mus rau yav tom ntej. Li ntawd txoj kev saib xyuas raws tus ciam dej ciam teb ciam chaw thiaj li yog ib txoj kev nruj rau neeg sawv daws txhua tus mus ncig teb xyuas chaw los rau teb chaws Amelikas mas yog tsis muaj ntaub ntawv xam xaj tseem ceeb los yog tias tais tua ces yog ua rau ib qho muaj kev teeb meem rau koj ncig teb xyuas chaw los rau lub neej tam sim century tam sim no. Tsoom fwv Amelikas tau tham tawm tias cov kev mus saib xyuas nrog Kaus Lim Qaum Teb sib tham ncig txog txoj kev phooj ywg kom tso tseg txoj kev yuav pib ua tsov rog kev kub ntxhov. Tab sis Kaus Lim Qaum Teb yeej ib txwm yuav tsis nyoo thiab yuav tsis tso tseg txoj kev uas yog tso tseg kev sib thab leej txog kev ua riam phom foob pob plas ma nus. Li ntawd teb chaws Amelikas President Donald Trump thiaj tau tshaj xov xwm tawm tias cov chaw nyob rau qab teb ntawm lub teb chaws South Korea uas yog ntawd ces yeej yuav tau npaj cov chaw ua tsov rog ntawd kom ntau thiab cov chaw tsov rog ntawd training txog cov tub rog tsis hais nruab deg, nruab nqhuab los yog saum ntuj thiab hauv av, los yog cov tub rog nyob ncig ciam teb ciam chaw ntawd, thiab tej plas ma nus uas yog teeb mus yuav ua tsov rog tua rau Kaus Lim Qaum Teb ntawd los yuav tsis tau rho tawm, yuav tsum ntxiv kom ntau zuj zus. Cov teb chaws uas nyob ze ntawd npaj tau cov riam phom tig tuaj rau Kaus Lim Qaum Teb es yuav npog nrog ua tsov rog ntawd los kuj muaj cov teb chaws xws li teb chaws Yiv Pooj, Philippines thiab lwm lub teb chaws nyob rau sab teb chaws Asia ntawd los kuj tig cov ntsis riam ntsis phom tuaj rau teb chaws Kaus Lim Qaum Teb ib yam. Qhov ntawd thiaj ua rau Kaus Lim Qaum Teb no tus president los yog tus huab tais Kim Jong Un ntawd thiaj li tau tuav tes nrog teb chaws Soviet thiab teb chaws Suav tias yog Amelikas ua rog ces kom Suav thiab teb chaws Soviet yuav tsum pab ua txhab nqaj qaum txheem los yog tias tiv thaiv teb chaws Kaus Lim Qaum Teb, tsis pub Kaus Lim Qaum Teb poob rau yeeb ncuab Amelikas sab tes. Tawm li no thiaj muaj tej xov xwm tshwm tawm txog kev kub ntxhov hais tias yuav muaj xoom thib peb tawm tuaj, yog tias cov tsov rog no txias ces yuav ua rau tsoom sawv daws txoj kev, txoj kev khiav laj kam thiab ua lag luam ntawd yuav tsis muaj nqis tuaj los yog hais tias yuav txias zuj zus ces pej xeem sawv daws kuj yog nyab xeeb txog txoj kev yuav tsis ua tsov ua rog. Tab sis tam sim no yog Kaus Lim Qaum Teb thiaj tsis tso tseg, nws thiaj tseem siv los yog tsim cov riam phom foob pob rau mus no zuj zus tuaj ces yeej yuav muaj kev ua tsov rog kub ntxhov xwb li. Xov xwm tau tshaj tawm hais txog teb chaws Suav qaum teb. Suav yog ib lub teb chaws uas yog muaj tub rog coob tshaj thiab neeg coob tshaj nyob rau ntiaj teb. Teb chaws Suav muaj zog los rau ntawm txoj kev ua tsov ua rog ntawm teb chaws Suav. Li ntawd cov tub rog nyob rau teb chaws Suav mas yog ib cov tub rog coob thiab ua tsov rog keej. Tam sim no ntiaj teb muaj kev txhawj xeeb nyuaj siab txog tias nyob tsam teb chaws Suav yuav los kam ua ib lub teb chaws muaj zog hais txog feem tub rog, yuav mus tsuj thiab yuav mus txeeb txhav cov teb chaws me nyob rau sab teb chaws Asia hnub tuaj qab teb. Li ntawd cov teb chaws nyob rau sab xab phaj Europe thiaj tseem muaj kev poob siab thiaj li tseem pib khoob khuab txog hais tias ntshai tsam ib hnub tom ntej no teb chaws Suav ces yuav rais ua lub teb chaws mus quab yuam cov teb chaws me es ntawd kom raug caij tsuj mus tom ntej, xws li lub teb chaws Nepal, lub teb chaws Tibet thiab Denmark, uas peb lub teb chaws me uas yog ib txwm nyob rau Suav tab Naj ntawd ces tam sim no raug los zwm rau teb chaws Suav, ces Suav tseem yuav txeeb kom tau Taiwan rov qab los mus ua ib lub kheem rau ntawm teb chaws Suav thiab. Li ntawd niaj hnub nim no Suav thiaj tsis pub Taiwan ua ib lub teb chaws ua pab thej. Lub teb chaws Taiwan thiaj nyob tab Naj rau Suav qaum teb khoob khoom tam sim nim no. Es cov teb chaws me ntawd ces Meskas twb ntshai tias tsam Suav tuaj khoo ib yam li teb chaws Nplog, Khas Mis, Nyab Laj, Singapore los yog hais tias cov teb chaws me nyob rau sab teb chaws Asia hnub tuaj qab teb li teb chaws Thaib thiab. Xab phaj Europe tau muaj kev poob siab txog tus xab thas nab kas hais txog kam noj kev haus nyob rau sab teb chaws Asia. Muaj tus kab mob tshwm sim nyob rau lub teb chaws Somalia. Somalia yog ib lub teb chaws nyob ntawm teb chaws Africa, yog ib lub teb chaws txom nyem thiab cov laj mej pej xeem ntawd tsis muaj noj muaj hnav tos koom haum UN yog xab pas xaj thiab ntiaj teb sawv daws mus ua dej, mus pab zaub pab mov, pab kev kho mob kho nkeeg los yog pab mus rau kev kawm ntaub kawm ntawv ntau. Vim lub teb chaws ntawd yog ib lub teb chaws nyob rau thaj vij qhuav nkig nkuav tsis muaj xyoob muaj ntoo muaj nroj tsuag, ces ua rau lub teb chaws Somalia ntawd muaj mob muaj nkeeg tus kab mob uas lawv hu tias malaria. Tus kab mob malaria yog ib tug kab mob ua npaws los yog mob lawv plab thiab mob ceev ua rau neeg tau txais kev ploj tuag. Lub lwm tiam dhau tas los no xwb nyob rau teb chaws Somalia muaj txog 100 tawm tus me nyuam yaus tau txais kev ploj tuag, ib xyoos xwb tuag lawm 6000 tawm tus neeg pej xeem. Li ntawd teb chaws Amelikas thiaj li tau muaj kev poob siab tias yuav xa kws kho mob tub rog mus pab lub teb chaws Somalia kom kam noj kev haus kom noj tau nyob tau rau yav tom ntej. Nyob rau xab phab Europe tau muaj kev tawm suab tawm npe hais txog tias tom qab uas yog teb chaws Askiv thiab teb chaws Germany yuav rho cov tub rog tawm nyob rau xab phab Europe, ces yuav ua rau cov teb chaws nyob rau xab phab Europe ntawd muaj kev poob siab tias tsam phav communist no tuaj khoo khoom tau rau xab phab Europe. Lawv thiaj tau pheej cov tub rog thiab nyiaj txiag mus rau txiav cov se mus pab rau cov tub rog kom koom haum NATO los yog saib xyuas kev ruaj ntseg rau xab phab Europe muaj zog tuaj. Teb chaws Amelikas los President Donald Trump kuj tau tham tawm tias nws yuav rho tawm hais txog yuav tawm ntawm lub xab phab Europe hauv NATO thiab. Tab sis cov nyiaj txiag pab ntau tshaj plaws mus rau NATO thiab xab phab Europe yog teb chaws Amelikas yog ib lub teb chaws uas yog pab tau nyiaj ntau tshaj mus txog hais txog txoj kev saib xyuas kev ruaj ntseg tiv thaiv teb chaws nyob rau ntawm koom haum NATO los yog xab phab Europe. Li ntawd tam sim no xab phab Europe thiaj li muaj kev poob siab hais tias yog Amelikas, Germany thiab Askiv uas yog peb lub teb chaws muaj tub rog coob thiab muaj zog keej ntawd yuav rho tawm ces yuav ua rau cov teb chaws uas koom tes rau xab phab Europe ntawm 28 lub teb chaws ntawd yuav muaj kev poob siab txog tias tsam muaj tsov rog los sib pab tsis tau hais txog kev tiv thaiv teb chaws. Teb chaws Italy, Germany, chaw uas Amelikas tau tham tawm txog hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tus tau tus tsov rog nyob rau tim lub teb chaws hu, vim Syria yog ib lub teb chaws uas tsov rog los tau ntau caum xyoo los rau tam sim no lawm. Ces tam sim no uas yus tus thawj fwm tsav nyob rau ntawm lub teb chaws los yog tus pas thas pas thej ntawm lub teb chaws Syria, Assad no nws kuj tau tuav tes rau teb chaws Syria thiab Suav kom xa tub rog, xa cuab toom txeem kev ua tsov rog tuaj pab lub teb chaws ntawd los niaj hnub nim no tseem tsis tau muaj kev tiaj tus, tseem muaj kev sib ntaus sib tua ua tsov rog kub ntxhov. Lub lwm tiam tas los no xwb Amelikas lawv kuj tau tua cov foob pob mus rau cov neeg uas tawm tsam tsim kev kub ntxhov rau hauv lub teb chaws Syria, ua rau neeg tau txais kev ploj kev tuag thiab tej nroog tej vaj tse tau raug kev puas tsuaj los ntawm txoj kev tua foob pob sim mus. Moscow hauv teb chaws Russia no tau tshaj xov xwm tawm tias lawv ua tau ib lub cuab luaj mos txwv tua ya ceev thiab muaj zog heev, lub lawv hu tias lub 10K Hansen yog lub uas tua ceev tshaj plaws. Lub lwm tiam no kas xoom tas pas thej hauv American Intelligence no tau tshaj xov xwm tawm tias teb chaws Syria yog siv lub cuab luaj uas yog 10 Hansen no coj mus ua tsov rog pab kev tiv thaiv teb chaws los yog ua tsov ua rog rau tom ntej pis thaj kas lawm. Tab sis teb chaws Amelikas tseem tsis tau ntshai vim tias Amelikas cov cuab luaj thiab cov mos txwv riam phom ntawd nws thas xab mais tshaj Syria cov lawm deb. Ces ua rau teb chaws Amelikas kuj tseem tsis tau muaj kev poob siab txog qhov sib tw txog kev ua riam phom foob pob, hais txog kev tua riam phom foob pob rau nruab ntug. Syria thiab teb chaws Amelikas no nws twb yog phooj ywg zoo es koom tes los yog teb chaws Suav ntawm yim lub teb chaws nyob ntiaj teb no tau koom tes los sib pab ya mus rau puag saum lub Apollo lub hnub qub los saum lub hlis lub ntuj thib ob rau sab saum ntuj ntawd los niaj hnub nim no cov nom tswv loj kuj tseem muaj kev tawm, tseem muaj kev tauj tab sib hais tsis sib haum los rau ntawm txoj kev hais tias yog ntiaj teb sawv daws txoj kev sib txeeb los mus khoo cov teb chaws me hauv, ces thiaj ua rau teb chaws Soviet, Suav thiab Amelikas no txoj kev phooj ywg no thiaj pheej nrug deb zuj zus tuaj ces yog vim li ntawd. Es peb xov xwm hnub no tsuas muaj los xaus li no xwb. Xov xwm zej zog los xov xwm txawv teb chaws los xaus li no lawm xwb. Qhov no tod peb yuav mus nrog txiv Huaj Vam tham peb los. Txiv Huaj Vam, wb nyob rau lub hli no wb cov nyiaj wb ho sau tau los li cas thiab koj ho muab cov npe cov niam cov txiv uas lawv pab nyiaj tuaj rau peb lub ncua xov tooj cua no koj ho muab tshaj dua ib lwm ntxiv seb yog leej twg thiab leej twg pab rau peb ncua xov tooj cua nyob rau hauv lub zos Madison no. Ua li ntawd, ua tsaug rau kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua tus cov nej cov audience nyob rau tim vaj tim tsev nej tau pab nyiaj txiag tuaj rau peb hauv xov tooj cua rau thaum lub 3 hlis ntuj vas thib 8 2018 ntawd no. Cov nyiaj txiag ces muab cob rau hauv koom, rau hauv lub xov tooj cua no mas yog Monday no mas peb thiaj li cob tau cov nyiaj peb collect tau rau ntawm no los yog tau rau ntawm no. Tam sim no cov nyiaj txiag no yog thaum wb los yog peb thov no yog 250 ces yeej tau li ntawd xwb. Ces muaj npe li rau saum toj no, tus ib yog Xyo Hawj los yog niam pog Faiv Cheeb, Xyooj ntawd yog 20 dollar, Xyooj ntawd yog 20 dollar. Niam Vam Meej Xyooj yog 15 dollar, niam Tooj Xeeb Lis yog 20 dollar, niam Txooj Vam Yaj no yog 20 dollar, Xyooj Lis no yog 20 dollar, Yaj Vaj no yog 40 dollar, niam Tuam Thoj no yog 20 dollar, niam Vam Ntxawg Lis yog 20 dollar, ntxhais Yaj Thoj no yog 20 dollar, Ntxoov Yaj Tsab no yog 20 dollar, thiab tais Nom Yeej Thoj no yog 20 dollar, los yog kuv pab qhov kawg yog 15 dollar, ces tag nrho cov nyiaj yog tau 250 dollar. Es ua tsaug rau tag nrho nej sawv daws cov muaj lub siab zoo, siab dawb siab zoo siab huv uas yog nej tau pab hauv peb xov tooj cua cov nyiaj txiag pab rau peb lub plus drive rau lub 3 hlis ntuj vas thib 8 2018 ntawd no. Ua nej sawv daws tsaug. Thov Vajtswv los yog Yawm Saub foom koob hmoov rau nej cov muaj siab dawb siab zoo no kom nej pab me kom tau xyoo no nej pab me ntsis los yog pab nyiaj txiag tuaj rau no los kom nej mus khwv kom tau nyiaj tau txiaj, nyiaj txiag kom los puv nas, tu tub ki kom puv tsev, qoob loo kom puv txhab na, ua yam twg kom tau kom muaj kev zoo siab thiab txaus siab. Thiab nej ho yuav mus ua income tax los yog nco ntsoov mus claim nej cov income tax qhia tias nej pab rau peb xov tooj cua. Nej ho muaj lus noog li hais tias yog xav tau cov ID hauv no, cov number, coj mus fill rau nej cov income tax no nej tiv tauj rau kuv, kuv mam li qhia rau nej sawv daws yog muab rau nej na. Yog nej tias nej me me xwb nej ho tsis ua li ntawd no los ua nej sawv daws tsaug, peb yeej zoo siab txais tos nej sawv daws txhua yam txoj kev pab. Es ua tsaug ntau rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua tus uas yog ntawm 12 tug tau pab rau peb zaum no hais txog lub caij nplooj ntoos zeeg rau, nplooj ntoos tuaj los yog spring rau ntawd no, es pab txiaj rau ntawm no yog tau 250 dollar na. Yog li ntawd ua nej sawv daws tsaug es thov kom sawv daws txhua tus kom tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Lub sij hawm no ces peb mam rov qab thov dua. Es ua nej sawv daws tsaug, cov tsis tau pab los nej mam ho pab ntxiv, ho yog tus twb ho pab lawm no los tus ho tsis tau pab los mam ho pab ntxiv na. Es ua li ntawd ua nej sawv daws tsaug, vam thiab cia siab tias nej sawv daws txhua tus yuav tau hnov thiab yuav tau zoo siab. Tej tus peb hais npe ho tsis meej ho tsis raug los nej hu tuaj cem thiab tuaj hais thiab os, rau qhov tias peb cov ntawm no hais lus tsis tshua meej pem thiab tsis paub lus Hmoob zoo thiab ces hais lus tsis tshua raug thiab. Peb rov qab ntsib Nom Keeb pliag tso. Yog li ntawd, peb yuav mus nug zaj nkauj thov kom peb Hmoob sib hlub. Yog li ntawd, thov caw peb sawv daws cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev peb mus nug zaj nkauj kom Hmoob sib hlub los ntawm Kub Qav Kawm. Vim tias ntawm no tsis tau kawm, xeem khoom los twb tsis khov, thiaj li rau cav nyob rau hauv pab phem, lawv hu tias Hmoob Npab No. Txawm tias ua tsis tau neeg ntse, tiam sis yuav thov ua neeg zoo, yuav ua tub yam zoo rau peb. Txawm tias dab laug twg los yeej tsis tshwm, dab laug tau yeej tsis tau, tiam sis yeej paub tsis lub ntiaj teb rau zoo. Txawm tias hnub ib cas los tsis txhob tuag, muaj ib tug neeg tuaj nyob qhov rooj nkas no tab sis nws tsis los qhib, nws pheej nyob nws tom no tsis qhib na. Ua tsam nws nrov nrov li tsis hnov ne. Koj tso koj nco ntsoov mus xyuas. Nco ntsoov tseg yom. Thaum yuav txog li 7 moos 40 tej no koj ib sij mus xyuas. Es leej twg thiaj li yuav tau kuv tias kuv cas kuv nias nias kiag xwb kuv cas koj sim qhib kuv lawm. Peb los tseg tas li. Koj ua koj mas los. Thiaj ua zoo xav seb peb poob qab lawv tej ntej npaum li cas lawm. Vim kuv kiag los twb tsis paub tias zaj nkauj kuv pub ntawm no nws yog lub thoob xav twg los xyov yog hmo los. Txawm tias ua tsis yog los thov zam txim, txawm ua yuam kev los thov sib qhia, es peb cov Hmoob thiaj tsis txaj muag rau lawv haiv neeg. Yog tias Hmoob tsis tshaj hlub Hmoob, es leej twg thiaj li yuav hlub Hmoob? Yog ua zoo xav, nws tsis tsim nyog peb Hmoob yuav rov sib ntxub. Txawm tias yav tag ua rau, koj yuav ua rau tsis kuv npaum cas los twb tsis tuag, txoj sia twb tsis tu, hnub no yuav tsis xav txog lawm. Txawm tias lub ntuj yuav los nag tsaus ntuj nti, los nws twb txawv rau sab, ua cas es koj thiab kuv yuav tsis txawj rau zoo? Los yuav tsis ua li yav tag lawm, kom txim rau kuv ib zaug. Mloog lub suab nraud no xaus, thov koj thiab kuv ib tig los ua phooj ywg. Kuv tsis xav koj hmoov rau sib ntaus, thiab kuv tsis xav koj hmoov rau sib tua, vim nws yuav ua rau luag lwm haiv neeg haj yam saib tsis taus peb. Txawm tias yuav muaj teeb meem loj los thov sawv daws mus ua koj me, yog teeb meem neeg ces mus ua koj tag, es txhob coj lub siab ti ti. Vim luag muaj txoj hmoov xwb twb txaus lawm, twb tu siab tsis txawj tag, es rau peb Hmoob tsis txhob rau ua rau Hmoob no. Kuv los tsis txhob xav kom kuv ploj, kuv los tsis txhob xav kom koj tuag, es tsis txhob muab txoj kev yeeb ncuab no tsuas tseg kev phooj ywg. Txawm tias kuv yuav hais ntxiv mus los ntshe nws yeej yuav raug ntxiv thiab, ces thov ua tsaug rau peb cov Hmoob sawv daws uas tau txhawb nqa. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kuv yuav thov foom ib lo lus zoo rau peb cov Hmoob kom tau tag nyob zoo. Xyoo no ua dab tsi los kab nplaig thiab thov koj hluas luam khaab kuv. Txawm tias kuv yuav hu ntxiv mus los ntshe zoo nkaus nws yuav tsis paub kawg, ces cia tau muab lub suab nkaus los xaus li no. Yog tias lwm xyoo txoj sia tsis tu, yeej yuav tau rov tuaj sib cuag dua, tiam sis tsuas thov kom peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum sib hlub. Tiam sis tsuas thov kom peb cov Hmoob sawv daws yuav tsum sib hlub.